kaji pra hta hkrup mara nga pra lai wa, nu chyu ngai hpe jet seng la bau maga, nu kasha nga ai nsen hpe myit shingran mu shagu, nu e, nu e, nu hpe dum di ai. Ngai shara ni yawng hpe matsan dum la re nu e, nu chyu ngai hpe shangai ai, chyu jaw ai, ru ya hkra yawng hpe hkam sha ai, myit shingran mu shagu, nu e, nu e, chyeju dum di sai. Hkying ten shagu nu kyu hpyi ya, ru ya lam yawng hkoi mat wa sai, nu e. Moi ngai ma kaji pra hta hkrup mara nga pra lai wa, nu chyu ngai hpe jet seng la bau maga, nu kasha nga ai nsen hpe myit shingran mu shagu, nu e, nu e, nu hpe dum di ai. Ngai shara ni yawng hpe matsan dum la re nu e, nu chyu ngai hpe shangai ai, chyu jaw ai, ru ya hkra yawng hpe hkam sha ai, myit shingran mu shagu, nu e, nu e, chyeju dum di sai. Hkying ten shagu nu kyu hpyi ya, ru ya lam yawng hkoi mat wa sai, nu e. shara de nga, nu a, sharin ga na hta n sha, hkrup ai rai hkawm sa. Jahtum nga ai hkrun lam, galoi she hkring lu na, awng dang ai lam ni hte mung san nga, ya de du hkra, kadai n-gun jaw na, nye makau kadai n nga, hkyi ba la ai ndai hkrun lam shingnyim n nga, yup dung ai hkra, ngai le yup n mai sumru nga, nye a shut hpyit ai mara yawng hkum masin ya, rit yaw, kadaw ai aten hta, nu a sharin ga, dum shai ai det hpang hkrat sai, sheng mareng ai ga ni hte ngai hpe le, naw hta rit nu, nye a prat shata jan mai ai ten she, nu hpang de she bai wa na, myit ngwi pyaw lu hkra, kasut ya na du a myi prwi. Jahtum nga ai hkrun lam, galoi she hkring lu na, awng dang ai lam ni hte mung san nga, ya dan du hkra, kadai n-gun jaw na, nye makau kadai n nga, hkyi ba la ai ndai hkrun lam shingnyim n nga, yup dung ai hkra, ngai le yup n mai sumru nga, nye a shut hpyit ai mara yawng hkum masin ya, rit yaw, kadaw ai aten hta, nu a sharin ga, dum shai ai det hpang hkrat sai, sheng mareng ai ga ni hte ngai hpe le, naw hta rit nu, nye a prat shata jan mai ai ten she, nu hpang de she bai wa na, myit ngwi pyaw lu hkra, kasut ya na du a myi prwi. Myit ngwi pyaw lu hkra, kasut ya na du a myi prwi. Anhte a kanu kawoi rai nga ai Karai Kasang hpe kamsham num dat tsawra hkawm ta ai Daw Hkyen San Yi, March shata 12 ya jahpawt, 2025 hta, Madu Yesu Hkristu akyu pyaw wundun mat wa sai. Dai hte maren ya shi a hkum tsawp lam hte anhte rau rai nga ga ai. Shi a wenyi hpe Karai Kasang hkap la ya, rai nna lagawn ya mi. Ya ning rai nna, shingam da ai hkum tsawp lam hpe anhte poi mayang na matu hkyen lajang nga ai, aten ladaw hta, mayu dama, hkri kasha ni, 784 hpyen la rai nna, du hku wa ma ai. Ning rai nna, tsawra myit sumri, wukit ai singam ai, amu magam bungli hpe galaw ai hte maren, tutnawng e ngang kang nga ai lam hpe mung dun ai lam rai sai. Anhte a hku gwa rai nna, hkum prang tawng, shan kawa ni, shan nam ni, hkum nhku dum nta masha ni hta e anhte kau grup yin de na, kanu kawa, hkum nhku dum nta sai taw sai jan ni, sa du sa du, karum ai ni, tsun ai lam yawng hte kasa mu, shaman ya mu ga. Ndai 784 ya Madu Yesu Hkristu a mying nsang hta akyu hpyi nawng ga ai wa hte tsang e. Amen. Ya dai na, ning rai na, anhte kanu, kawoi, dung hkum lajan, daw hkum tsan ni gaw, ndai March shata 12 ya jahpawt, hkying 2 minit 14, minit 45, Eden hta e Karai Kasang kaw wun doi sai hku re ai. Ning rai nna, anhte dinghku masha ni, yawn hkyen ai, hkum hkra ai ten ni, ya mahpawt 11 ya jahpawt, nsen nsa yu mai ten kaw nna, dai ni du hkra seng ang ai kashu kasha ni, kahpu kanau ni, makyin jinghku mare buga kanu kawa ni, hpung woi myit su ni, ra lam mahkra hta sinpaw sinra rai nna, anhte hpe pawn ba ai, yawn hkyen lawm ai, magam bungli mahkra hpe a kahpra para rai nna, tsawra myit hte jum tep lakawn la ai, ning re lam ni hpe hkam la ga ai majaw, nachying wa chyeju dum let e tau la nga ga ai, ngu ai hpe shawng tsun yu ai hku rai sai. Dai majaw ya anhte, mahpawt nsen sa htum ai kaw na ya mani dai ni, anhte galaw ra ai bungli lama ni hpe ning rai nna jawm galaw ai hta, hpung woi magam makun kanu kawa ni, hpung myit su ni, mare dung kanu kawa ni, yu ni, dama ni, hpunau ni, makyin jinghku ni yawng gaw, ning rai nna, magam bungli hpe jawm gun jawm tep woi awn la ai. Ya dai na mung n hkring hkyet sai, hpunau ni nga ai, mayu ni nga ai, dama ni nga ai, ning rai nna, anhte kanu kawa hpe hpang jahtum tsawra myit madun ai lam hta, n-gun atsam ni alu rai nna, tsawra myit hpring hpring chye ai anhte hpe sa du yawn hkyen lawm ai, karum pawn ba la ai, ning re lam ni hpe hkam la lu ga ai majaw, grai chyeju dum kabu, awlaw let hkap dau la nga ga ai, ngu hpe jawm tsun yu ai hku rai sai. Anhte kanu kawa a wenyi gaw Karai Kasang lata hta rai sai. Nta mungkan ga e nga ai ten mung, shi gaw Karai Kasang hte nga ai. Dai majaw, yubak mara grai lu na re ngu na anhte kaga ni hte nga yang n sawn ya lu. Rai timung, shinggyim masha re ai majaw, yubak mara mahkra hpe mahkra tsang mahkra gun kau la kau ya nna, wenyi gaw Hparadise hta Karai Kasang tsep kaw lakawn zinlum da ya u ga, grau sin grau rem ya u ga, du hpyi nawng ya mi. Shi ngam da ai kasha ni, ya nang gaw brang tawng, daw ni, anu wa ni nga ai, jau jau Karai Kasang hpang de rai mat sai, anhte kasha Lakawng, ngam da ai, ngai nam bawk hprawng hte, yang sha ma hkanau, Lakawng nga ai, dan na Australia gaw, Tu Ja, Kawn Ja, an lahkawng nga ai, America de gaw, Tang Gun hte, Tang Gun jan gaw Labya, Labya Seng Hkawn hte Tang Gun, kasha lahkawng rai sa, Hkawn Set hte Brang Li, kasha masum rai sa. Ndai hkan nu hkan wa ni, hkan hkau ni, mai ga, ndai ni mung yawng na sai, mu sai, makoi mayam ai, lit la ai daw ni shanhte galaw sai, ai ba lara galaw ai, hkaw shat lit, htunghking ga hta na sa ai ni, mayu ni, htinggaw kru nga ai, dama ni, htinggaw manga nga, hpunau ni, htinggaw 10 re. Ndai ni mung, ndai htinggaw ni yawng a ntsa hta mung, du na, kaning re ai ten hta rai timung, ning rai na shada, htinggaw sumra rai na, kawn ba lu ai, matut na hku san matut mahkai lu ai, gun jaw gun ya lu ai, ja sutgan sali wunli, hkumhkrang, myit masin n-gun atsam, tsawra shawa myit, grau nna gundun shangang la lu ai, chyeju ni hpe Karai Kasang matut na jaw ya ga, shanhte yawng a ntsa hta, hkum dinghpring ni yawng a ntsa hta matut na Karai Kasang shaman ya u ga, akyu hpyi ai ni. Tsin-yam hta na shim ai lungbu, aru yang shinggyim sha ram. Shani shingnyit sha na ma gaw, laru yang shinggyim sha ram. Hkrit hpa kaw na ngai hpe shalawm, laru yang shinggyim sha ram. Yesu e mungkan ru yak ai lam hta, shinggyim hkrum nang rai ndai. N-bum laru shingkrup wa yang, laru yang shinggyim sha ram. Shing ai lungbu galai n-ga, laru yang shinggyim sha ram. Nang Yesu e mungkan ru yak ai lam hta, shinggyim hkrum nang rai ndai. Nang Yesu e mungkan ru yak ai lam hta, shinggyim hkrum nang rai ndai. Hpun n-gu dum nta masha ni, anhte nawku hpung ni, rau dung rau hpawng rau nga rau pra ni, anhte lit lu ai hte maren hkungga lara nna, dai Madu a hkrang bung sumla hpe makoi ai mayang ai amu magam bungli anhte galaw na matu mung hkyen jang taw ai ahkying aten rai nga ma li ai. Karai Kasang e, na chyoi pra ai ni anhte hte rau rai ya myit. Anhte a kanu kawoi, anhte a myi npu kaw nna si htawt mat wa ai shaloi, grau nna gaw, shi a kashu kasha matu mara ni, dum nta masha ni, lu sai baw pa ni, yawn ai hkyen ai lam hpe hkrum hkra nga ai re. Karai Kasang a mungga hta myit aru yu nna, myit hpe shadik shatup la lu na, yawn hkyen ai lam hpe shalan shabran la lu na chyeju, Karai Karai Kasang jaw ya mi, ngu na akyu ga ai. Bai na e, anhte a kanu kawoi, Daw Hkin San Yi, n nga mat wa ai ahkying aten hta, ya nang kaw kasha rai nga ai, gumbrang tawng kanam rai nga ai, ru ni, shan nu shan wa ni, bai na e, kanam bawk rawng hte kashu yan marai lahkawng, ngu jat awng hte dan hpawng naw, ndai ni rau nga na e, shi nkaw ai ahkying aten ni hta mada ai mara ai, tsi gawk woi sa ai, shi hpe tsi jaw tsi pawn rai na e, shi hpe sinlum ai lam galaw masai. Dai rai na, anhte koi mayang e amu magam bungli hpe hpyen lajang nga ahkying aten hta, mayu dam a hpunau ni, n-hkaw sha dik hku na gun du ai ni, gun jaw ai ni, sa du sa pru na anhte a nu kawoi, Daw Hkin San Yi hpe hkungga jaw ai ni nga ma ai. Mayu ni 60, dama ni 50, hpunau ni 60, matut na mung hpawt ni hkan e, du pru wa na mung naw nga na re yawng hte hpe, Karai Kasang kaw na ra nga ai chyeju hkrak di na shaman ya myit, yu ra hpyi ga ai re. Chyum mungga hte shawng hti mayu ai, Shakawn Kungdawn 31, 14 hte 15 hpe hti mayu ai. Ngai chyawm gaw, nang hta shamyet nga nngai. Yehowa e, nang gaw nye a Karai Kasang rai nga ndai, ngai nga nga nngai. Nye a aten aprat na a lata hta rai nga li ai. Gumlau ni hte hkan shachyut ai ni a lata na ngai hpe mawai la e. Mungkan ga hta Karai Kasang n hkyen da ai, si hkrung si htan ngu ai du shang wa. Dai gaw e yubak ngu ai bai hkan nang nna, Karai Kasang hte hkrum lu na n loi mat wa ai gaw e, Madu Yesu Hkristu ngu ai anhte a hkye la Madu a marang e, hkumhkrang si ai rai timung, wenyi bai hkrum rawt lu ai, Karai Kasang hte bai hkrum lu ai, yubak ngu ai kaw na lawt lu ai lam hpe anhte chyeju kumhpa hkam la lu ai lam hpe e mu mada lu ai. Dai majaw, dai na anhte rau sha ndai chyum mungga ni hta e mahta nna n-gun jawm la na, nye a aten aprat na a lata hta rai nga li ai. Ndai ga baw kata hta anhte jawm myit mang ga. San sawm manam na jan, shata shagawng mi ma, prip la la htoi du shagan, hpraw sawm hkyeng pu ai nampan yawng hta, grau ai nu sawm myit, dinggrin shai sawm myit shingta, grau ai nu sawm myit, dinggrin shai sai dai sawm myit shingta. Gawng shingyan myit shingra, shai galai sap rat mahtai, ten ni lai htingnut mai, yawng a tsawra myit nsam ni brai mat rai di. Ngang grin ai nu sawm myit, dinggrin shai sawm myit shingta. Ngang grin ai nu sawm myit, dinggrin shai sai dai sawm myit shingta. Nu a nshang noi mayu, prat mat ai, ten ni lai htinglut mai, yawng a tsawra myen nsam ni hkoi mat rai tim, lungrin ai nu tsaw myit, dingbyin shai, tsaw myit shingtai. Lungrin ai nu tsaw myit, dingbyin shai sai, dai tsaw myit shingtai. Nu an shang loi mayu, nu lata lung ngang ngang tek jung yang, ngai hpan sa. Nye a hpring sa shara nu a shingna, jan shingkang yawng hpe shi jup kau, nye a matu mung sin hte sumwi lu gup shi hpan ya, nu atsam. Nu an shang loi mayu, nu lata layung ngang ngang tek jum yang, ngai hpan sa. Nye a hpring sa shara nu a shingna, jan shingkang yawng hpe shi jup kau, nye a matu mung sin hte sumwi lu gup shi hpan ya, ngai tsaw myit shingtai. Nu atsam hte ngai hpe shaprat, nu atsam hte ngai hpe shalat. Nu asai hte ngai hpe shaprat, nu atsam hte ngai hpe shalat. Mungkan ting tam yu mu, tsawra ai nu. Myit chyum hki ba ai, shoi chyum shoi hpa ni, anau ni prat leng hta n hkrum lu u ga nga, sum htum ai lahtum, prat hpe gaw gap ya ai, dan hkung ai, ninghtoi tawng byin tai hkra, anau ni hpe shapraw jang. Dai matang prat shingra tara hta hkum hkum sup sup hte, awng ring gang ga wa lu hkra, nu ngai hpe shaman ya. Ya gaw nu sak anau ni prat leng hta n hkrum lu u ga nga, tsun htum ai lachyum prat hpe gaw gap ya ai, dan hkung ai ninghtoi dawng byin tai hkra, anau ni hpe sharawt ya. Dai matang prat shingra tara, tsa hkum gum zup zup hte, bawng ring gang ga wa lu hkra, nu ngai hpe shaman ya. Ya gaw nu sa prat kagu rai tim, tu kahte mi matu, byin htang wa shi n lu, shi a hkye sha ngai rai nga. Dai ni, anhte kanu kawoi rai nga ai, Dum Hkum Jan Hkyin Sai I, shi a shalit shasim ai makoi mayang nawku daw jau hpawng, anhte gade n na ai hkying aten hta anhte hpang sa wa sanat re. U Swa Tama ကျမ်းစာ ဖတ်ကြားလိုပါတယ်။ အယောက်စီတိုင်း ကျမ်းစာအားဖြင့် ခွန်အားယူလျက် ဝတ်ပြုကိုးကွယ်ခြင်းအစီအစဉ်မှာ ပါဝင်ကြရအောင်။ ရှင်ပေတရုဩဝါဒစာ ပထမစောင် အခန်းကြီး 1 အခန်းငယ် 3 နှင့် 4 ကို ကျွန်တော်ဖတ်လိုပါတယ်။ အသက်ရှင်ခြင်းနှင့်စပ်ဆိုင်သော မျှော်လင့်ခြင်းအကြောင်းရှိစေခြင်းငှာ ဖောက်ပြန်ခြင်း၊ ညစ်စွန်းခြင်း၊ ညှိုးနွမ်းခြင်းနှင့် ကင်းစင်သောအမွေတော်ကို ငါတို့သည် ခံရစေမည်အကြောင်း ယေရှုခရစ်ကို သေခြင်းမှ ထမြောက်စေတော်မူသောအားဖြင့် ကြီးစွာသော ကရုဏာတော်နှင့်အညီ ငါတို့ကို တဖန် ဖြစ်ဖွားစေတော်မူသော ငါတို့သခင်ယေရှုခရစ်၏ ခမည်းတော်ဘုရားသခင်သည် မင်္ဂလာရှိစေမူစေသတည်း။ ကိုယ်တော်ချစ်သော ကိုယ်တော့်ကိုချစ်သော ဓမ္မမိတ်ဆွေ ညီအစ်ကိုများအတူတကွ ဤအခွန်မိသားစုနေအိမ်မှာ စုရုံးလျက် ကိုယ်တော်ထံ ဝတ်ပြုကိုးကွယ်ခြင်းအစီအစဉ် စတင်မှာဖြစ်ပါတယ်။ ကိုယ်တော်၊ ကိုယ်တော်ရဲ့သမီးကြီးဖြစ်တဲ့ ဒေါ်ခင်စန်းရီဟာ လောကအသက် 79 နှစ်တိုင်အောင် ကိုယ်တော်ပေးသနားတဲ့ ကျေးဇူးတော်ခံစားလျက် 2021 3 လပိုင်း 12 ရက်နေ့ နံနက် 2 နာရီ 45 အချိန်မှာ သခင်ခရစ်တော်၌ အိပ်ပျော်ပြီးဖြစ်ပါတယ်။ ကိုယ်တော်၊ ကိုယ်တော်ရဲ့သမီးကြီး ကျန်ရှိတဲ့ရုပ်ကလာပ်ကို အိမ်သူအိမ်သားများနှင့်အတူတကွ ရပ်နီးရပ်ဝေး ဓမ္မမိတ်ဆွေများအားလုံး ရိုသေလေးစားစွာဖြင့် ပို့ဆောင်သင်္ဂြိုဟ်မှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ပါဝင်ကြတဲ့ အယောက်စီတိုင်းအပေါ်မှာ သန့်ရှင်းသော ဝိညာဉ်တော် ကြွဆင်းလျက် ငြိမ်သက်ခြင်း ဆုကျေးဇူး ပေးသနားတော်မူပါ။ ဤဝတ်ပြုကိုးကွယ်ခြင်း အစီအစဉ် အစအလယ်အဆုံးတိုင် ကိုယ်တော် ပါရှိပါမည်အကြောင်း တစ်ပါးတည်းသော ကယ်တင်ပိုင်ရှင် သခင်ယေရှု၏ မြတ်သောအမည်နာမကို အမှီပြုလျက် ဆုတောင်းဆက်ကပ်အပ်နှံကြပါသည် ဘုရား။ အာမင်။ Ndai dinghku a chyeju daju, Tung Hkum La Jan, Daw Hkin San Yi, asak 79 ning ring sai, ning re ten hta e, ndai shata praw jahku ya shani, shi hta e, ya hkak hkak re, sa sa manu wa, ning re machyi makaw lam shi hta pru wa, lam yawng jahku ya jahpawt, Duhka tsi rung de lung wa nna, dai gaw tsi tsi hkam la nga, 3 ya ngu na shani, 12 ya shani jahpawt, 2:00 manit 45 ten hta e, Karai Kasang shi hpe woi la ai hku rai sai. Dai ning rai nna, anhte dinghku masha ni mani mana kaw na, dep hkap ai makyin jinghku ni, hpunau ni, mare dung shawa ni e tsan ai kashu kasha hku kanau mayu dam a yawng hpe mung anhte Yesu su laika ni, laika shabra mai hte shabra saga ai, hpung hte shiga shana mai ni hpe shana ai, ning re shaloi ya dai ni, ning rai nna, hpung woi, sagu rem kanu kawa ni, magam gun ni, mare dung myit su nu wa ni, makyin jinghku hpunau ni, mayu di dama ni, ahkum dingnum rai nna, sa du yawn hkyen shang lawm ai hpe mu lu ai majaw, anhte dinghku masha ni hku na yawn hkyen ai kraw kata kaw na rai timung, kabu gara yawng hpe hkap tau hkap bawp hkalum la nga ga ai, ngu ai hpe shawng tsun mayu ai hku rai sai. Tang ya, dai ni, dai nga yang, 3 ya rai sai hta rai nga, mahpawt du wa ai kaw na ra lam ni mahkra hpe, anhte dinghku masha ni hte rau ra na, yup masha ra na, shana tup tup, shani tup tup ra ai bungli ni hpe, karum pawn ba la ai, htingbu htingpyen naw manang ni, makyin jinghku ni yawng hpe nachying wa chyeju dum ga ai, ngu ai hpe mung tsun mayu ai hku re ai. Mayu ni gaw htinggaw 10 lu sa wa ma ai, dama ni htinggaw 6 lu sa wa ma ai. Shing rai kahpu kanau ni gaw htinggaw 13, dan na ndai htinggaw 29 ni gaw, kanang nang dang di ai atsam hte ja gumhpraw hte n ting n neng, hpunggaw shat lit ni hte rai na, sa du yawn jen lawm ai hte mu lu ai majaw mung, grai chyeju dum nga ai hku re. Ning re, mayu dama hpunau ni yawng a ntsa hta mung, Karai Kasang matut nna, du na shawng lam, kaning re ten hta rai timung, grau nna, karum pawn ba lu ai, grau grau nna shada da, hku sat matut mahkai let, gun jaw gun ya lu ai, chyeju wunli ni, ndai dinghku ni ntsa hta mung Karai Kasang shaman ya u ga. Anhte nta madu ni hku nna, nachying wa chyeju dum nga ga ai hku re. Dan na ya, akyu hpyi na lam, ya ning rai, anhte kanu kawa ai hpe e, makoi mayang ai magam bungli hpe galaw sa wa na ya, yu hpyi na lam hta gaw, shawng nnan gaw, anhte kanu kawa ai gaw, mi jang ai tsun ai shi nsa, Karai Kasang hte gaw tsep gawp, gundoi mat wa ai ten du hkra, Karai Kasang hte shang wa ai masha, nta gaw, wang chyinghka gaw shang wa ai yawng hpe, Karai Kasang hte matut ya, ndai hku nna, shinggyim uhpawng hpe hkalum ai kanu kawa ai re. မင်္ဂလာပါ, ဘုရားသခင်နဲ့အတူနေပါ, ကျန်းမာပါ, ချမ်းသာပါ, ပျော်ရွှင်ပါစေ. Kadai hpe ma n lata shang wa ai masha mahkra hpe, ndai hku nna Karai Kasang hte gundun ya lu ai kanu re ai, kawoi du re ai. Dai majaw shi wenyi gaw, Karai Kasang kaw tsep kawp, Karai Kasang a lata hta, Hparadisu hta du sai, wa langai nga sai ngu hpe kamsham ai hku re. Dan na jahtum hku na gaw dai ni, ning rai nna du sa ai, yawn hkyen shalan shabran lawm ai, mare dung shawa, makyin jinghku lamun latsa yawng a ntsa hta mung, yawng ni n pyaw n ngawn re lam hpa mung n nga na, ale awaw hpa mung n hkrum u ga, yawng ni n we apyaw ahkam aja ran na, anhte kanu kawa ai a makoi mayang ai lamang hta shang lawm let wunli lu ai magam bungli byin tai nna, yawng ni hkumhkrang hkam maja myit myit sim sim sa ai lam lu la mu ga, yawng a matu mung kyu hpyi ya mi, ngu nna kyu hpyi ra lam ni hpe ndai hte ni tsun shana ai hku rai sai. Ya labau gaw anhte dama wa hpyi na re. Dung hkum la jan, ginsan yi a labau kadun, shangai tai taw ai lam, du kaba Ai Lin hte kanu du jan, na hti yen a nambat 2 ma lu rai nna, Pating mare kaba e 1947, January praw 1 shaning nnan hta e, dai daw shangai ai Lahu myu shayi rai nga ai. Chyu rum hpunau ni, nambat 1, Jan Seng Seng, ndai gaw ma kaw n nga mat sai. Lahkawng, Jan Hkin San Yi, anhte a kanu kawoi rai nga ai. Masum, Salang Htun Yin Lin nga mat sai. Jan Ju Ju Lin, Jan Ma La Yi, Salang Htun La, Salang Htun Yit nga mat sai. Daw Hkin Nan Shwe, Sasana jawng, Ukkan Tai Taya Lahta Tsang jawng hta e tsang jahku du hkra, laika hpaji sharin nga ai ten, kanu n nga mat nna, jawng hkring ra mat sai. N-gaw htawt sit hkawm ai lam. 1957 ning, chyinghkai kanu n nga mat ai hpang, kawa du kaba Ai Lin, dap up magam gun ai Mai Pyin hpyen dap de htawt nga sai. Dinghku shang ai lam. 1962 ning hta, kawa dap up du kaba rai nga ai hpyen du wa, du kaba Ai Lin, shi a hpyen ma Gyi Jum Nhkum La hte kasha Hkin San Yi hpe e Hkristan mayaw htinggaw de ya sai. 1970 ning hta Taunggyi mare Tit Taw Lawk nambat 108, nta nambat 108 de e htawt sit nga sai. 1976, Hkalaya 29 dap Kyaukse, 1980 ning, Myitkyina Hkalaya 29 de lung wa sai. 1990 ning hta gaw, ya shanu nga ai Mali Yang dum nta hta, Anyingza ngu ai byin sin pru nna ya du hkra shanu nga ai re. Shangai shaprat ai kasha ni, langai, Salang Nhkum Prang Tawng hte e jan Maran Htu Raw, lahkawng, Nhkum Naw, ma kaji ten hta n nga mat ai, masum, Salang Nhkum La n nga mat sai, jan Lashi Baw Krawng, mali, Salang Nhkum Tu Ja, jan Lasen Hkawn Ja, manga hta, jan Nhkum Hkawn Zet, Salang Ga Brang Li, kru, Salang Nhkum Tang Gun, jan Labya Seng Hkawn ni marai kru rai nga ai. Machyi makaw byin hpang ai lam, 2016 ning hta hkum lap ai maga chyen mi n dum ai, hpam ai, li hpyan ai, ana byin ai majaw, kasha, Salang Nhkum Brang Tawng hte kanam, shanhte nga ai Bala Mintin engineer ni nga ai dum nta de woi wa nna, Eya Lawk hta e hpaw ai Tainyin Se Hkan de e tsi gawk de tsi tsi la nna, shamai la sai, mai wa sai. Dai hpang 2017 hta sai rawt ana hte jitdui ana a majaw, n dum n dam byin nna, mung htawa tsi dum kaba hta tsi tsi hkam la, mai wa lu sai, laja nna byin ai lam ni rai nga ai. Tsi matut manoi sha ra ai hte malu masha sadi gam ra wa sai. Du jan gaw n sa sa n hkru ai, ba ai, lapai lata hpam ai, lam n hkawm ngut sai, nga nna tsun tsun re ai. Tsi rung de tsi jep na matu tsun yang gaw, shi Hpya Htakin chyeju daw ne chyam ma de, ngai hpa n byin ai hkam kaja ai, hpa n ra ai, nga nna n dang ai majaw, ndai anhte Ziun Lekung lam maw de hpaw ai tsi gawk rai nga ai Doctor Min Hing Min San, dai kaw e sa tsi tsi hkam la la re nga ai, rai nna mai mai, rai nna dum nta kaw dai hku nga ai re. Loi laja lana bai byin wa yang gaw, Doctor Ni Win, dai Myatmun tsi rung hta e tsi shamai nna mai mai re nga ai. Dai Doctor Ni Win ana tsi matsun hte tsi sha sha re re. Ana Doctor Hing Min San gaw, Praw 8 shadaman 3, 2021 bat 1 ya hta, tsi rung lung na matsun nna, Edu hka tsi rung hta tsi jep yu yang, sai n-gun yawm ai twi ya ni, ya majaw, sai palin lahkawng bang sai, jitdwi ana, sate ngoi chyawp kat hte e salum sai lam kaji gyip ai ana majaw, grai sadi grai ku ra ai, nga nna sha wunli tsun ai, Mandalay ga de e, tsi sa tsi na lam matsun ai, rai timung, anhte yawng chye hte maren mung sa, n pyaw ai, n htuk ai a majaw, n lu sa hku re. Ndai zawn, tsi sha wunli, grai yu grai gawn, rai nna atsawm sha tsi tsi ya hku re, dai zawn rai latsi lajang nga ai ten, ndai praw 11 shadaman 3, 2001 bat 4 ya, shana maga daw 2000 jan, aten kaw nna lusha shi n lusha wa ai, dai hpang e gaw shi n dum n dam rai ai, dai nna sha wunli yawng, oxygen ni, shanhte ra ai tsi ni, drip ni hpa ni yawng, grai tsi lajang ai rai timung, ndai shana yup tung, 12 ya shadaman 3, 2021 bat 5 ya maga hkran, 2000 minit 45 ten hta e Madu Yesu hta yup jaw, ban sa mat wa sai re. Kasi la mai lam, makam masham hta gri dung nna, dinghku masha ni hpe woi awn chye kanu re. Kashu ni hpe, kashu kasha ni hpe ga ngwi ga pyaw hte sharin achyin let lam woi chye kanu re. Kashu kasha ni nga ngwi nga pyaw galu kaba na matu, shanhte a na prat rawt jat na matu, tinang a prat hpe e ap nawng machyi hkam let, shakut shaja lai wa sai kanu kawoi re. Amyu ru sai ni hpe e, tsawra manu shadan myit hpring tup rawng ai kanu re. Nhkum jan tai ai hpe mung grai arawng la nna, nhkum kasha ni hpe nga lu nhkum amyu de, nga nna, hkrum shaga ai tsun, shagrau ai, kashu kasha ni, jinghku jingyu ni hpe e, grai zinlum woi awn chye kanu kawoi re. Nna hkying ten shagu hta e Karai a chyeju hpe shakawn chye, akyu hpyi hta e grai kangka ai, ten shagu shi, hkrum ai ni hte rai yang mung, Karai a chyeju hpe shakawn ga, akyu hpyi hta n lagawn ai, galoi mung akyu hpyi hta manoi ai, shaman manggala ga tsun ai kanu kawoi rai nga ai, labau hpe gaw ndai hte, tsun shana sai ga re. ရသွားပြီဖြစ်တဲ့ အရာအားလုံးအတွက် ပြည့်စုံဆုတောင်းပေးပါရန် ဇိအုန်နှစ်ခြင်းအသင်းတော်ရဲ့ ဖသင်းအုပ်ဆရာ Reverend Fred Kawbawm ကနေပြီးမှ ပြည့်စုံဆုတောင်းပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Madu e, ya dai ni, ndai nhtoi ahkying aten hta, nanhte a tsawra ai Hkristu hta hpunau ni rai nga ai nhkum ni a kaning hku, dum nta masha ni hte rau, jinghku jingyu ni, kahpu kanau ni, mare dung rau hpawng rau hte, Madu a magam gun ni hte rau sha, dai ni anhte sa du zuphpawng let, Wa Karai Kasang a mying ningsang hta akyu hpyi tingnyam sit shang nawku daw jau nga ga ai. Madu Wa Karai Kasang e, ndai magam mung ni, anhte a shawng hpang pai hkra, myit mamyit hpe tau chye da nga ai Yehowa Karai Kasang, lajang ai hte maren, dai ni ndai kaning hku a shangai chyinghka ai kanu kawoi dwi, mungkan ga ntsa e Madu Karai Kasang, 1947 ning January 1 ya shani, mungkan ga de e shangai chyinghkai rai nna, asak hkrung wa ai 70 ning jan, Karai Kasang a bausin makawp maga ai chyeju hta asak hkrung nna, Madu a chyeju law law hpe hkam la let asak hkrung lai wa ai kanu kawoi dwi, Lu jan, Hpyen San Yi, ndai shata 12 ya shana 2000 jan hta, Madu Yehowa Karai Kasang, Madu a lahpyen, Madu a lata de, Madu lajang da ai sumsing nta de e, woi lakawn la hkrum sai. Yawn hkyen ai hkying aten hta du sa nna shalan shabran lawm ai yawng hpe nta masha ni chyeju dum nga ai. Yawng hpe Karai Kasang shalan shabran bau sin makawp maga ya mi, akyu hpyi ya ga ai. Hpa n-ga, Lu Jan a n nga mat wa ai, makoi mayang ai, mu lamang, n nga mat wa ai shani kaw nna, mani shawng shani kaw nna, ra kaji kaba, dinghku masha ni a malai hku nna, sa woi awn lajang ai, poi lamang, aran hpareng ai kanu kawa ni, mare kata na, nu wa ni, ramma ni, dai ni du hkra, sa du shalan shabran lawm ai yawng hpe mung Wa Karai Kasang shaman ya mi, shalan shabran ya rit, yu dama hpunau kashu kahkri lam hta, dawdan magam bungli hta e daw jau nga ai kanu kawa ni yawng hpe mung, Wa Karai Kasang shaman chyeju jaw ya mi. Dai ni na makoi mayang magam bungli hta lam amyu myu hku nna, Madu hte rau htinglu htinglai ya nawku daw jau lamang woi awn ai atsat kasa ni, mahkawn yungwi hku, madum sumpyi hku, shadu lajang, daw jaw daw ya, myu myu sa karum shingtau nga ai hpunau ni, yawng a ntsa mung, Karai Kasang shaman ya rit, anhte akyu hpyi ya nga ga ai. Dai ni kaw nna shawng lam de, Karai Kasang lam woi shaman ya rit, akyu ara hpyi ya nga ga ai. Chyeju Madu Wa e, dai ni na anhte a kanu, ana, Lu Jan, Hpyen San Yi makoi mayang ai ahkying aten mahkra, Madu Yesu hte rau anhte awng de nga ga ai hte maren, dai ni du sa ai hpunau yawng mung, Yesu Hkristu hta e anhte asak hkrung let, kanu kana Lu Jan wa ai hkrun lam de, anhte garai ahkying aten n du yang, anhte a asak hkrung lam hpe woi lakawn ai Yesu Hkristu hta e anhte tinang asak hkrung lam hpe sep lahti hkan nang hkan sa asak hkrung lu na, dai ni na Karai mungga mung anhte na la ai shaloi hkan nang lu na, chyeju shaman ya rit, ngu nna akyu hpyi ai. Anhte hpe e si hkrung si hkan kaw nna, woi lakawn nna sumsing nta de woi wa ai Yesu Hkristu a mying ningsang hta akyu hpyi ga ai sumsing lamu na Karai Kasang Wa e. Amen. Dai ni gaw anhte ndai nta hta shinggyim masha hku na yu jang, jawn hkyen hkrum nga ai hte rai nga ai. Dai majaw, anhte awa mi hkrum wa ai rai timung, anhte Madu Yesu Hkristu hte rau rai jang gaw, anhte a asak hkrung lam gaw hkawng da ai hte rai nga re. Dai majaw, dai ni anhte Mali Ang buga hpung hta shanglung shingbyi ai ndai hkum ni a kun hku kata e, anhte kanu kaw jan, Anti Hpyen San Yi, 79 ning du hkra, shi a asak shadawn dik na, Karai Kasang tingtang maga u nga na matu aten jaw ai. March 12 ya, jahpawt na, Yesu shaga nsen na majaw, yu pyaw mat wa sai re, anhte ni gaw, shi a makoi mayang ai lam galaw taw nga ai, asak wenyi gaw Karai Kasang lahten hta rai sai. Majaw hpe gaw ga yun de hpan ai majaw, anhte Wunpawng Hkristan grup yin grup ra hta makoi mayang na matu, anhte lamang ni galaw da ai re. Dai majaw, ngai hpe ndai nawku ni mungga tsam wa aten hta, myen ga hku na tsun ya rit nga majaw, myen ga hku na shakut na, n-gun atsam chyawm la ga ngu, yawng hpe tsun kau saw mayu re. သမ္မာကျမ်းစာ ကျမ်းပိုဒ်ကို အရင်ဖတ်ပြီး ဝိညာဉ်ခွန်အားယူကြစို့။ ကောရိန္သုဩဝါဒစာ ဒုတိယစောင် အခန်းကြီး 5 အခန်းငယ် 1။ ယာယီအသင်းဖြစ်သော ငါတို့မြေအိမ်သည် ပျက်လျှင်၊ ကောင်းကင်ဘုံ၌ လူလက်ဖြင့်မလုပ်ဘဲ ဘုရားသခင်ဖန်ဆင်းတော်မူသော နိစ္စထာဝရအိမ်ရှိကြောင်းကို ငါတို့သိကြ၏ဆိုတဲ့ ကျမ်းပိုဒ်လေးဖြစ်ပါတယ်။ Ngai ga baw jaw mayu gaw, sumsing mungdan de wa makang sai. Anti Hpyen San Yi ကောင်းကင်ရွှေပြည်သို့ သွားနှင့်ပြီဆိုတဲ့ ခေါင်းစဉ်နဲ့ ဝိညာဉ်ခွန်အားယူကြစို့။ ကောင်းကင်ရွှေပြည်သို့ သွားနှင့်ပြီဆိုတာဟာ ကျွန်တော်တို့ ဒီနေ့ အသက်ရှင်နေတဲ့ ကျွန်တော် ကျွန်မအားလုံးကလည်းပဲ တနေ့တစ်ချိန်မှာ ကောင်းကင်ရွှေပြည်ကို သွားမှာဖြစ်တဲ့အကြောင်းကို ကျွန်တော် ဖော်ပြချင်တယ်။ ကျွန်တော်တို့ ချစ်ခင်လေးစားသော ဦးဘရန်တောင် ညီအစ်ကိုမောင်နှမတို့ရဲ့ ကျေးဇူးရှင်မိခင်၊ နောက်ပြီးမှ မြေး 10 ယောက်ပေါ့နော်၊ မြေးနှစ်ယောက်တို့ရဲ့အဖွား၊ နောက်ပြီးမှ ကျွန်တော်တို့ ဂျိုခွန်လာရဲ့ ချစ်လှစွာသောဇနီး ဒေါ်ခင်စန်းရီဟာ လွန်ခဲ့တဲ့ 1949 ဇန်နဝါရီ 1 ရက်နေ့ပေါ့၊ လွတ်လပ်ရေးမရခင် မိခင်ရဲ့ ပဋိသန္ဓေကနေ ဟိုကနေဖွားမြင်ပြီး လောကမှာ 79 နှစ်ထိ အသက်ရှင်ခဲ့တယ်။ ကျွန်တော်ထင်တယ် ဒီမြစ်ကြီးနား ကချင်ပြည်နယ်တို့ ဒီခွန်မိသားစုမှာ အတူတကွလာနေတာ နှစ်ပေါင်း 60 ကျော်ပါလို့ ကျွန်တော်ယုံကြည်တယ်။ အခုအဲ့ချိန်မှာ ကျွန်တော်ဒီ အန်တီဆန်းရဲ့ ရုပ်ကလာပ် ကျွန်တော်တို့အတူရှိနေပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ နှစ်သိမ့်ခွန်အားယူခြင်း အစီအစဉ်လည်းဖြစ်တယ်။ ကျွန်တော်တို့ သခင်ခရစ်တော်ကို ယုံကြည်တဲ့ ယုံကြည်သူများနဲ့ ခရစ်ယာန်တွေဟာ လောကမှာ အသက်ရှင်တဲ့အချိန်အခါမှာ ပျော်ရွှင်ခြင်းရှိလို့ တခါတည်း ဝမ်းနည်းကြေကွဲခြင်းနော် ဒုက္ခအမျိုးမျိုးနဲ့ ကျွန်တော်တို့ ကြုံတွေ့လာနိုင်ပါတယ်။ အဲ့ဒီအချိန်မှာ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ယုံကြည်ခြင်း အင်မတန်မှ အရေးကြီးတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ယုံကြည်ကိုးစားနေတဲ့ ကျွန်တော်တို့ကို အပြစ်လွန်ဘဝမှ ကယ်တင်တော်မူသော ကယ်တင်ပိုင်ရှင်ဟာ သခင်ခရစ်တော်ဟာ ဒီငြိမ်းချမ်းရေးနှလုံးသားပိုင်ရှင်ဖြစ်ပါတယ်။ သူက ငြိမ်းချမ်းရေးကို အမြဲတမ်းပေးနေတဲ့နော် ပျော်ရွှင်ခြင်း ငြိမ်သက်ခြင်း ငြိမ်းချမ်းရေးရဲ့ နှလုံးသားပိုင်ရှင်ဟာ ခရစ်တော်ဖြစ်ပါတယ်။ အဲဒါကြောင့် ကျွန်တော်တို့က ခရစ်တော်ကို ယုံကြည်ဖို့ အဓိကဖြစ်တဲ့အကြောင်းကိုလည်း ကျွန်တော် ဖော်ပြချင်တယ်။ ကမ္ဘာကျော် ကမ္ဘာမှာ ကျော်ကြားနေတဲ့ အောင်မြင်တဲ့လူတွေရဲ့ နောက်ကွယ်မှာ ဘယ်သူရှိလဲ။ တွန်းအားတစ်ခုခုရှိတယ်။ အဲ့ဒီတွန်းအား ဘယ်သူလဲဆိုရင် မိခင်များဖြစ်တယ်။ ကျေးဇူးရှင်မိခင်နော်။ အေဗြဟံလူရဲ့နောက်မှာ မိခင်ရှိတယ်နော်။ တိမောသေနော် ကျွန်တော်တို့ ဒီရှင်ပေါလုရဲ့ တပည့်တော် နောက်ဆိုရင် သူက သင်းအုပ်ဆရာဖြစ်လာတယ် တိမောသေဟာ အမေရဲ့ သွန်သင်ဆုံးမခြင်း အဖွားရဲ့ သွန်သင်ဆုံးမခြင်း နောက်မှာ တွန်းအားပေးနေတဲ့အရာ မိခင်နော် အဖွားများရဲ့ ဆုတောင်းသံလေး ဖြစ်တဲ့အကြောင်းကိုလည်း ကျွန်တော် ခွန်အားပေးလို့ချင်ပါတယ်။ ဒီကောရိန္သုဩဝါဒစာစောင်နော် အခန်းကြီး 5 အခန်းငယ် 10 အကြောင်းမူကား ငါတို့ရှိသမျှသည် ကိုယ်ခန္ဓာ၌ ကျင့်သောအကျင့်သည် ကောင်းမကောင်းရှိသည်အတိုင်း အကျိုးအပြစ်ကို အသီးသီးခံခြင်းငှာ ခရစ်တော်၏ တရားပလ္လင်ရှေ့၌ ပေါ်လာရကြ၏။ ဒီနေ့တစ်ချိန်မှာ ယုံကြည်သူတွေ မယုံကြည်သူတွေ ဘုရားသခင်ရဲ့ ခရစ်တော်ရဲ့ တရားပလ္လင်မှာ ပေါ်လာရမှာဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒီအချိန်မှာ ကျွန်တော်တို့ရဲ့အသက်တာ ကျွန်တော်တို့ရဲ့အမည်နာမ အသက်စာစောင်မှာ မပါခဲ့ဘူးဆိုရင် ကျွန်တော်က ဘယ်ကိုသွားမလဲ။ အသက်စာစောင်မှာ အန်တီခင်စန်းရီ နာမည်ပါတယ်လို့ ကောင်းကင်တမန်တွေက ဖော်ပြလိုက်တဲ့အချိန်အခါမှာ အန်တီခင်စန်းရီက တကယ်ကို ကောင်းကင်တမန်များ ကြိုဆိုလို့နော် ဘုရားသခင် ပြင်ဆင်ထားတဲ့ ကောင်းကင်ရွှေပြည်မှာ စံစားနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ဒီနေ့အချိန်မှာ ကျွန်တော်ဒီ ခရစ်တော်ရဲ့ ပလ္လင်ပေါ်မှာ ကျွန်တော် စီရင်ခြင်းကို ကျွန်တော် ကြုံရမယ့်အချိန် ကျွန်တော်အားလုံးရှိပါတယ်။ ဒီတခဏတာ အသက်ရှင်တဲ့အချိန်အခါမှာ ကယ်တင်ပိုင်ရှင်ခရစ်တော်ကို တကယ်ကို ယုံကြည်တယ် ကိုးစားတယ်ဆိုရင် တရားပလ္လင်ရှေ့မှာ ရောက်တဲ့အချိန်အခါမှာ ခင်ဗျား စာမေးပွဲကို အောင်မှာဖြစ်ပါတယ်လို့လည်း ပြောတတ်ချင်တယ်။ ကျွန်တော် ခရစ်ယာန်အသက်တာမှာဟာ ဘာလဲဆိုရင် ကြိုးစားခြင်းမဟုတ်ပါဘူး။ Trying နော် ကျွန်တော်ရဲ့ ခရစ်ယာန်အသက်တာ ကြိုးစားခြင်းမဟုတ်ပါဘူးနော်။ ကိုးစားခြင်း trust, trusting နော် ကျွန်တော် ကိုးစားခြင်းဖြစ်ပါတယ်လို့ ဒီနေ့ ဒီအကိုမိသားစုနော် အခု အန်တီခင်စန်းရီ ကျန်ခဲ့တဲ့မိသားစု ညီကိုများ မိန်းမ ညီများ အားလုံးဟာ ကျွန်တော် ဒီအဖွားရဲ့ ယုံကြည်ခြင်းကို တစိုက်မတ်မတ် သူဟာ စံနမူနာပြခဲ့တဲ့အတိုင်းပဲ အဖွားယုံကြည်သူဖြစ်တယ်။ ယုံကြည်သူဖြစ်သောကြောင့်လည်း သူက ကောင်းကင်ရွှေပြည်ကို စံစားမှာဖြစ်ပါတယ်။ အဲကြောင့် ဒီနေ့ ညီကိုများ ဒီမိသားစုများလည်းပဲ ကျွန်တော်တို့ ယုံကြည်ခြင်းဟာ ကျွန်တော် ဒီကိုးစားခြင်းဟာ အင်မတန်မှ အရေးကြီးတဲ့အကြောင်း ဖြစ်တဲ့အကြောင်းကိုလည်း ကျွန်တော် ပြောပြချင်တယ်။ ဘုရားသခင်၏သားတော်ကို ယုံကြည်သောသူအပေါင်းတို့သည် ဘု ပျက်စီးခြင်းသို့ မရောက်၊ ထာဝရအသက်ကို ရစေခြင်းငှာ ဘုရားသခင်သည် မိမိ၌ တပါးတည်းသော သားတော်ကို စွန့်တော်မူသည်တိုင်အောင် လောကီသားကို ချစ်တော်မူ၏ဆိုတဲ့ နှုတ်ကပတ်တော်ကို အတူ ဝိညာဉ်ခွန်အားယူ၊ နှစ်သိမ့်ခွန်အားယူပြီး ဆက်လက်၍ အသက်ရှင်သွားကြပါစို့လို့ ဝေငှလိုက်ချင်ပါတယ်။ ယခုတဖန် ဇိအုန်နှစ်ချပ်အသင်းတော် မြန်မာအစီအစဉ်တွင် ပါဝင်နေကြသော ဓမ္မမိတ်ဆွေညီအစ်ကိုများကနေပြီးမှ သီချင်းအားဖြင့် ကိုယ်တော်ချီးမွမ်းမှာဖြစ်ပါတယ်။ Masta 12 ya, jahpawt jau, 12 minit 45 ahkying aten hta e, anhte kanu kawa, Du Jan Ginsan Yi, asak aprat 79 ning tup, dinghta ga hta e, sak hkrung nga pra galaw ra ai dinghku a amu magam bungli, sasana nawku hpung a amu magam bungli ni hpe e, galaw ngut gre la nna, ya anhte kanu kawa gaw, n grin ai dinghta ga na dum nta hpe e tawn da nna, htani htana grin ai sumsing nta de e wa magang sai re. Hpunau ni, mayu ni, dama ni, langai hkrai a ntsa mung Karai Kasang kaw na shaman ai chyeju hkam la lu mi ga. Dai hta shang ka na ra kaji ra kaba, ndai magam bungli hte e seng ai kaw e, lam amyu myu hku matut nna, n-gun atsam hku na mi rai, ja gumhpraw hku na mi rai, hpaji jaw hku na mi rai, ning rai lam amyu myu hku na, guji guyang, sa du karum shingtau ai, kanu kana kabu kawa, ramma shayi shadang sha ni, ning e tsan ai makau grup yin, jinghku jingyu ni, yawng a ntsa mung Karai Kasang kaw na mauhpa shaman ai chyeju hkam la lu mi ga, anhte n-gum ni, dinghku ni kaw na gaw, alak mi re chyeju n lu htang ga ai rai tim, sa du karum shingtau la ai hpunau ni yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na sumsing chyeju tutnawng e shaman ya mi ga, ngu nna tsun yu hku re, nkau anhte kanu kawa hpe e ya, nawku daw jau hpawng lama ngut ai hte e, anhte makoi mayang shalim shatsam ai magam hkrun lam hpe e matut na hkawm sa wa na re. Htunghking hku sa i mayu ni, dama ni, kahpu kanau ni, anhte gawktung salang ni mung shatsam tawn da ai hte maren, anhte nawku daw jau ngut ai hpang e, htunghking hku sa ai kanu kawa ni hku na rai timung e, dai nta shawng kaw gat seng nga i, dai kaw e gawktung ni nga ga ai ngu anhte, tinang mayu hku sa, dama hku sa, hpunau hku sa, dai kanu kawa ni, dama htunghking, mayu htunghking lam ni hku na mung e, hkyen lajang tawn da ga ai, yawng tinang wa na ahkying aten, shaloi dai htunghking lam anhte hpe e, anhte hkam la na she e, chyeju hkam la na she e, tinang a man ang ai hte e, bai matut hkawm sa wa ga, ngu na tsun yu hku re. ဒီခုတဖန် Brass Band သံစုံအဖွဲ့ကနေပြီးမှ တဖန်ပြန်လည် သီကျူးဖို့အချိန်ဖြစ်ပါတယ်။ ညီရေးရာအစားအသောက်အားဖြင့် ဓမ္မဒေသနာကို ခံယူပြီးဖြစ်သည့်အားလျော်စွာ ကိုယ်ခန္ဓာအတွက် အစားအသောက်များကိုလည်း အိမ်သူအိမ်သားများမှ တည်ခင်းကျွေးမွေးဖို့ ပြင်ဆင်ပြီးဖြစ်ပါတယ်။ ဤအစားအသောက်များကို ချက်ပြုတ်ပေးကြသော ချက်ပြုတ်ရေးအဖွဲ့များ၊ ပြင်ဆင်ပေးမည့် လူငယ်အဖွဲ့များနှင့် အဖက်ဖက်မှ ပံ့ပိုးကူညီကြမည့် အယောက်စီတိုင်းအပေါ်မှာလည်း ကိုယ်တော်ကောင်းကြီးပေးသနားတော်မူပါ။ ကနေ့ နိုင်ငံရေးအခြေအနေ မငြိမ်မသက်သော်ငြားလည်း ကျန်းမာရေးစိုးရိမ်ရသောအခြေအနေဖြစ်သော်ငြားလည်း မိခင်ကြီးကိုချစ်လျက် ရိုသေမှုပြုလျက် လာရောက်နှစ်သိမ့်ခွန်အားပေးကြသော ဓမ္မမိတ်ဆွေညီအစ်ကိုများအားလုံးအပေါ်မှာလည်း ကိုယ်တော်ကောင်းကြီးပေးသနားတော်မူပါ။ ဤအစားအသောက်ခံယူတဲ့အချိန်မှာ ကိုယ်ခန္ဓာကျန်းမာခြင်းတိုးပွားလျက် ကိုယ်တော်နှစ်သက်သောအသက်တာကို ပိုပြီးမှလျှောက်လှမ်းနိုင်တဲ့ ညီအစ်ကိုများဖြစ်စေဖို့အတွက်လည်း ကိုယ်တော်ကောင်းကြီးပေးသနားတော်မူပါ။ ကိုယ်တော် ကျွန်တော်များ အယောက်စီတိုင်း အစားအသောက်မသုံးဆောင်မီ ဦးစွာ သခင်ယေရှု၏ မြတ်သောအမည်နာမကို အမှီပြုလျက် ဆုတောင်းဆက်ကပ်အပ်နှံကြပါသည် အိုအဖ။ အာမင်။ Anhte shakawn mahkawn 334 hpe anhte rau shakawn ga. Dinghta ga e ngai manam zawn hkawm nga, pyaw ai n pru, shai hpa a chyu, hpung hkawm wa zawn, nye prat ting hkawm sa wa, rai tim ngai gaw, lawm mi yaw. Yesu gaw nye a mara gun ya na, ngai gaw shi hta prat htum hkra shingni nga, dai gaw ngwi pyaw rai nna, dai ni gasat ai hte ngai si wa hkra, rai tim ngai gaw, rai tim Yesu a lata hta ngai rawng, ngai gaw shi hta Kawa Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi, masum rai tim langai sha rai nga ai Yehowa Karai Kasang kaw nna, ngwipyaw ai, simsa ai, kabu gara ai, myit mang ai lam, galaw ai lam, hkawm ai sa lam yawng hte hta, awng dang mahkrau hkrang ai kashu kasha matu mara ru sai baw pa ni hta, galu kaba gumring gumrat wa nna, Karai Kasang a man e, shinggyim masha a man e, myi man pa, dinghta ga a chyum tai let, mungkan ga a nhtoi tai nhtawm, mai kaja mung magam bungli law law hpe galaw let, ndai mungkan ntsa e Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan sharawng lu chyeju akyu ara nlang hte gaw, n nga mat wa sai, anhte a kanu kawa rai nga ai Hkup Sing Tsan Yi, sumsing hkrun lam a matu mung, shi ngam kau da ai kasha ni rai nga ai, Rang Tawng hte Ningrum Ningtau, Kanam Bawk Tawng, Bawk Rawng, maigan ga de, sumtsan ga de nga ai, Tuja, Tanggun, Hkawn Zet, Ningrum Ningtau kashu kasha matu mara ru sai baw pa yawng hte ntsa e mung, bai na ai anhte kanu kawa hpe hkungga lara shagrau ai hku nna mung, tsawra myit masin n wai ai a kumla shapraw nhtawm, gunhkaw shalit gun sa wa, mayu ni, dama ni, kahpu kanau ni yawng hte ntsa e mung, karum ya, ningtum ya, ap nawng daw jau nga, tsawra ai nu wa ni yawng hte ntsa e mung, dai ni anhte kanu kawa a poi mayang ai amu magam bungli lam ni hta sa du nna shalan shabran let, poi mayang nawku hpawng hta sa du shang lawm nga ai ni yawng hte ntsa mung, dai sumsing kaw nna mauhpa chyeju akyu ara gaw ya kaw na tut nawng e anga nga shangun ya malit ga law. Amen. hkrang sai, kabu shakawn hkri awn ga. Mauhpa hpung shingkang hte jahpaw jau jau, lup sung hku na sharawt sai. Sumsing mahkrai hpe shi hkrai ya sai, dai ni na nhtoi ten hta. Hkrung rawt sai, Haleluya, shakawn ga, shi hkrung rawt sai, mahkawn ga, si du hpe awng dang sai, dai ni jang shi hkrung rawt sai. Mauhpa hpung shingkang hte jahpaw jau jau, lup sung hku na sharawt sai. Sumsing mahkrai hpe shi hkrai ya sai, dai ni na nhtoi ten hta. Hkrung rawt sai, Haleluya, shakawn ga, shi hkrung rawt sai, mahkawn ga, si du hpe awng dang sai, dai ni jang shi hkrung rawt sai, hkrung rawt sai, Haleluya, shakawn ga, shi hkrung rawt sai, mahkawn ga, si du hpe awng dang sai, dai ni jang shi hkrung rawt Dai, anhte a nga nga shara rai nga ndai. Bum ni hpe garai n shangai nna, mungkan ga de shingkang ga hpe garai n shaprat yang, nang gaw chyi n ma hpyi n pra kaw nna garai wa rai nga ndai. Nang gaw mungkan masha ni hpe ga nhpu de shabai dat nna, shinggyim masha ni e wa masu, nga tsun nga ndai. Dai sa na a man e shaning 1000 gaw mani lai mat wa sai nhtoi hte, shana na ladaw zawn rai nga ma ai. Nang shanhte hpe shayawng dat mu ai rai nna, shanhte gaw yu pyaw ai zawn rai nga ma ai. Yu hti ga, Karai Kasang e, nang shinggyim masha hpe ga la nna, na a hkrang bung hkum la shachyaw, sut hkrung ai nsoi nsa hpe hkut bang ya nna, anhte sak hkrung shamu shamawt nga pra lu ga ai. Rai timung, anhte a sak sumri sumdam gaw nang hkum tep da ya ai rai nga ai. Dai ni anhte a man e nang madun ai amu magam bungli hku nna, anhte kanu kawa ai ntsan di hpe ndai dinghku shara kaw, koi mayang ai amu magam bungli hpe galaw nga ga ai. Sara, du wa, ndai hta e anhte makoi mayang ai shaloi, shi a asak wenyi, dap hkan shara shatai, n-gun lagaw, tai rai nna e, Madu a sumsing lam hte matut na hkawm sa wa lu na hte, madu ya mu. bai du sa ai shaloi, bai hkum rawt wa nna, anhte yawng hte madu asaw ai bai nga pra lu. Ting aten hpe mung ndai, lup ting lup ra, kanu ga ginra, Madu Yesu Hkristu a mying nsang hta yawng akyu ra ga ai, Wa e. Amen. Ndai hten mat chye ai gaw, nhten n mat chye ai dagraw lu na ra ai. Ndai si mat chye ai gaw, nsi n mat chye ai dagraw lu na ra ai. Ya ndai hten mat chye ai gaw, nhten n mat chye ai dagraw nga ai hte, ndai si mat chye ai mung, nsi n mat chye ai gaw, dagraw ngut yang she, si hkrung si htan gaw padang e kamaw mayu kau ai hkrum nu ai, nga nna ka da nga ai hte maren dik wa na ra ai. Si hkrung si htan e, na a padang ninghkaw kanang rai nga a ta? Si hkrung si htan e, na a palen kanang nga nga a ta? Si hkrung si htan a palen yubak rai nga ai. Yubak a n-gun atsam gaw dai jep ai tara rai nga ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu a jaw e, anhte hpe padang jaw ai Karai Kasang chyawm gaw a nga u ga law. Ya, chyum de hta hti ya na re. Jaw nawng jaw wa up ai Karai Kasang anhte a Wa e, dai ni Karai Kasang nang Wa jaw ya ai chyeju jan nhtoi hta anhte du dep sak hkrung lu ga ai chyeju dum ai. Mungkan shinggyim masha ni hpe nang Wa ga yun dep hpan tawn hpan da nna, htani htana hkrung ai nsoi nsha hku bang nna, ndai mungkan ga ntsa shinggyim masha gaw sak hkrung ai shinggyim tai nna, na manu ndai mungkan ga ntsa hta e nga pya sak hkrung nna, nang Wa myit du myit di, nang Wa myit ga hku nna hkawm sa na matu, nang Wa anhte hpe e myit jaw nit dai. Wa e, dai rai nna, dai ni anhte mungkan shinggyim masha hkumhkrang gaw n byin ai, ga yun hte hpan tawn hpan da ai shinggyim hkumhkrang gawm malai hpe anhte rai nga hte maren, dai byin ai, dai htani htana sak wenyi gaw Karai Kasang nang Wa hte seng ai hte maren, Wa e, dinghta mungkan ga ntsa hta e asak 29 ning tum sak hkrung nna, Karai Kasang nang Wa mu la sai anhte a kanu kawa ai jan, ginsa ni a ntsa, Karai Kasang nang Wa gaw atsam jaw nit dai, n-gun lagaw nang Wa jaw nit dai. Dinghta mungkan ga ntsa, asak 79 ning tum asak hkrung ai ingten hta, Karai Kasang nang Wa jaw ya chyeju n-gun lagaw atsam rai hte, mayaw htinggaw hte kashu kasha matu mara chyeju shaman nang Wa jaw ndai. Wa e, dai ni ndai ingten du hkra mung, dinghku dum nta masha ni hte sak hkrung nna, Karai Kasang nang Wa gaw, asak sumri shinglam, anhte a kanu kawa ai asak sumri shinglam hpe nang Wa lawm la nna, shi a asak wenyi hpe nang Wa htani htana sumsing mungdan hta e lahku la ai chyeju hpe hkam la sai. Dai re ai majaw, Wa e, dai ni ndai zawn na anhte a kanu kawa ai du jan, dai ginsa ni hpang jahtum, anhte hkum tsawp moi mang hpe sumrin hkrup ai, makoi mayang nawku daw jau hpawng lamang dum nta gawng ngut nna, ya anhte Wunpawng Hkristan lup ting lup ra, ndai Wunpawng tsup ra hta e, ndai hpyen magam gun ai kanu kawa ni ya lai wa, hkum tsawp moi mang hpe makoi mayang nna anhte rai nga ga ai, Karai Kasang nang Wa shaman ya di law. Anhte kanu kawa ai ginsa ni a asak wenyi, Karai Kasang nang Wa lakawn ai nang Wa woi la ai chyeju hpe hkam la ai, dai htani htana sumsing mungdan hta e yawn hkyen ai lam nga, grap mi pyi mi pyi nga sai. Htani htana kabu gara chyeju hpe hkam la sai. Chyeju dum ai law, chyeju shakawn ai law. Rai tim, shinggyim masha hku nna, na tsun nna, tinang a kanu kawa ai, kamu ai, nga mat wa shaloi, dinghku dum nta masha ni mung hkyen ai lam, myit ru ai lam law law nga na sai. Rai timung, Karai Kasang nang Wa chyoi pra ai wenyi hte na, shalan shabran ai chyeju grau nna hkam la lu mu ga, dinghku dum nta masha ni hpe mung, Karai Kasang nang Wa shaman ya i. Ndai zawn na sa du, dan makoi mayang shang lawm nga ai, shawa ndung nta, dinghku dum nta masha, yin jinghku ni yawng a shara hta mung, myi pyaw kabu gara hte e, ndai shara kaw na, dum nta de a du dep wa nna, atsam chyeju shaman ya rit. Shawng lam de grau nna, dinghku dum nta masha ni, shawng lam mahkra ntsa hta Karai Kasang nang Wa chyeju gaw grau nna hkrum kaprat ai hkam la lu mu ga, maigan de nga ai kashu kasha ni, kasha kanam ni yawng a ntsa hta mung, dum nta kaw nga ai yawng a ntsa hta mung, ginhtung hku kanau yawng a ntsa hta mung, grau na kabu gara ngwipyaw ai chyeju hpe grau na hkam la lu mu ga, shaman ya ri. Ndai n-gawn sutpra hta e anhte makoi mayang, lamang mahkra ntsa hta e timung, Karai Kasang nang wa shaman ya rit. Anhte kanu kawa e sak wenyi ya ntsa hta e timung, Karai Kasang nang wa myi mahku kau na ga, da ya rit law, ngu nna, dai hkye la hkrang la Madu Yesu Hkristu mying hta ap nang ga, Wa Karai Kasang e. Amen. Shakawn 232 hpe jawm shakawn ga. Nga ai, nga ai, na nngai, shi a tsawm ai kadai n salu, shi n ta jan htoi ai grau ngai, ngai gaw dai mung hta e nga mayu. Dai shara, dai mung e, Yesu hte ngai prat taw nga mayu. Dai shara, dai mung e, Yesu hte ngai prat taw nga mayu. Dai shara, dai mung e, Yesu hte ngai prat taw nga mayu. Wora tsawm ai shara e shan jang, ru ai yak ai amu htum wa na, Yesu hte hkrum zuphpawng yang na, dai mung e prat tup ban sa let nga. Dai shara, dai mung e, Yesu hte ngai prat tup nga mayu. Hpunau ni e, myit mada ai lam n lu ai masha ni zawn, nanhte yawn hpyan ai n hkrum myit ga, yup pyaw nga ai ni a lam nanhte n chye ai nga na, anhte n ra ga ai. Kaning rai nme law, Yesu gaw si mat nna e, bai rawt wa ai hpe anhte kam nga ga yang gaw, Yesu hta yup pyaw ai ni hpe mung, Karai Kasang gaw shi hte rau woi wa na maru ai. Ndai gaw, dai Madu a mungga hte anhte nanhte hpe tsun dan ga ai. Dai Madu bai du sa ai nhtoi shaloi e, hkrung nga ai hte naw hti ngam nga ai ni anhte gaw, yup pyaw ai ni a numshawn de loi mi pyi shawm magang lu na ga ai n rai. Dai Madu nan pahtau garu ai hte, lamu kasa agyi a nsen hte, Karai Kasang a pahtau dum ai hte, sumsing lamu de na yu wa nna, Yesu Hkristu hta e si mat ai ni gaw, shawng numshawn e rawt wa lu na mara ai. Dai hpang, dai Madu hpe ka-ang ganghkau e hkrum na matu, hkrung nga ai hte naw hti ngam nga ai ni anhte gaw, shanhte hte rau sumwi ntsa de shalun la ai hkrum na ra ga ai rai nna, anhte gaw dai Madu hte rau tup nawng e anga nga na ra ga ai. Ya aten hta band baja kaw nngai. Du Jan Tin San Yi a asak wenyi gaw ndai hten mat chye ai dinghta ga na nta ngu ai hkum tsawp hpe tawn kau da nna, htani htana dinggrin anga nga ai sumsing mungdan de wundoi mat wa na matu, daru magam hpung shingkang rawng ai Karai Wa a shagan la ai lam hpe hkam la sai rai. Dai rai nna, wenyi gaw wenyi jaw ya Karai Kasang hpang de rai wa nna, ngam nga ai hkum tsawp hpe ga yun rai nga ai hte maren, ga de hkungga lara let makoi mayang dat saga ai law. Ya ten hta, Shakawn mahkawn yawng a hpang sum kaw ka da ai 266 hte jawm shakawn, mungdan hku hpang shalun ai lam hku na anhte shadim da ga. Ngai hpe kamsham ai wa gaw, si mat timung, hkrum nga na ra ai. Hkrum nna ngai hpe kamsham ai wa gaw, galoi mung si ai n hkrum na ra ai, nga nna anhte hpe e, dai makam masham a grin ai ahkam hpe jaw ya nna, lam woi wa shaman ai Madu Yesu kaw na hkye hkrang la ai chyeju akyu ra, Kawa Karai Kasang kaw na tsawra n gaw n goi ai shawang myit hte e, chyoi pra wenyi, lam wenyi hku shawng shadang ai, shalan shabran ai, share shachying ai chyeju akyu ra nanhte gaw, dinghta mungkan ga ntsa e asak 49 ning tup nga pra sak hkrung nna, Karai Kasang nang wa woi la sai, anhte a kanu kawoi, dai hpung jan, ginsan yi a asak wenyi a ntsa hta e timung, shi ngam kau da nga ai kasha kanam kashu, hkying jinghku kahpu kanau ni yawng hpe dai ni hte tsun nna, makoi mayang hta e sang lawm nga ai Madu a sagu hpung masha mahkra ntsa, dai sumsing mauhpa chyeju akyu ra nanhte gaw ya kaw na prat dingsa e, anga nga shangun ya mu ga law. Amen. Amen. Tsawm ai nampan ni yawng hta grau tsawm ai, nu yan wa a sumsai mi ma, kasi pyaw ai bumsi ni zawn sha, nu yan wa a tsawra myit ni wa, an nau ni ntsa tut e bung let nga, grau dik ai tsawra myit ni wa. Hka shi hka wam ni yawng hta grau tsawm ai, nu yan wa a hkum gawng shing-ya, gat rim tsawm ai shagan ni zawn sha, nu yan wa a chyeju hkum sum hpa, an nau ni ntsa la nga, hpa hte mung shadawn dang ahka. Chyeju dum dik ai, chyinghkai nu yan wa, nan a chyeju ni hpe shakawn ai. Chyeju dum dik ai, chyinghkai nu yan wa, nan a tsaw myit shakawn n mai.